Mayap a yabak pu. Ngeni pu, pangadyan taya pu ing mumunang aldo nobena, parangal para kang Santo Domingo de Guzman. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, busnian mu wari pu ring labi ku. Ba nang agkas ning asbuk ku ing kapurian keka. Mirapal na ka pung sumaup kaku, Ginu ku. Pamanisi. O Ginung Jesucristo, Dios a mikatawan tau, makirapat menatbus king meto ketawan, ban atbusan me ing tau king kasalanan. Atiu ku king kekang arapan, lubus paniwalan king atyu ka makasaut king tabernakulu, ban maralas da kang dalawan, purian at pasalamatan. Daraun ku keka ing kakung sarili, at papalad kung ipanyawad tawad keka ing sablang arapat kung kasalanan karing kaparang tau, lalung-lalu na keka, O Ginu. Bina kung pagkalungkutan at pagbitkilan ing pamikasala ku keka. Magtantu kung lubus magbayu nang panugali ampon magbayung pamirapat-dapat king kasaupan ning maulaga mung grasya. Manalig ku king alang anggang pakalulu mu, mipatawaran la ring sablang kasalanan ku. Mangaku kung magkumpisal ampon magparati king kasuyuan keka, angga king kapupusan ning bie ku. Ban kamtan ku naman ing pangaku mung tulang alang kapupusan. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Santo Domingo, masigasig kang talapanaral ning ebanghelyo karing heretiku ning kekang panaun. Linupig mu la king upaya ning gelingan mung magsalita at pamipatutu ning kekang bie. Deting tau, mikawani king sarili ra king kasalpantayanan. Megiam la keka, metung a taung milalarawan king kabanalan nang Jesus. Maluka at mapakumbaba, makasadyang ipayabut ing lugud nang Kristiano king balang metung, kayabe ring taung sisira king puri ning Santa Iglesia. Makatipun ke ngeni arapan mu, aduan ing kekang pamamilatan. Metung kang paboritung anak ning Ibpa, a pigkaluban na karing kalam nang kabiasnan at kayapan a usuk. Ding papa at aliwang pamuntuk, mekiramdam la keka. Tigkilan me ing Santa Iglesia at dininan direksyun. Masikanan ing kekang pamamilatan at kekaba na niting siyam a aldo nobena a makapatungkul king kekang dangalan. Lalatag mi la arapan mu ring kekeng kayaduanan. Tunggen tala pu keti ring kekatamu pung sariling kapagnasan at kayaduanan. Panalangin king mumunang aldo. O Santo Domingo, meging metung kang tahimik a talagapagobra, at sidya mu ing kekang sarili para king misyun mu kapamilatan ning masugid a pamagaral king unibersidad. Meging pantas king teolohiya at miyaliwa pang siyensya a misadya keka king e karaniwan a gelingan magsalita at tangalan dang matas ding papa at obispo. Lawen me ing kekang iglesia ngeni at pakiramdaman mu ing kekeng kayaduanan a migit lang dakal ding relihiyosung kalupa mu, a lual karing kumbento at monasteryo ning kekeng bansa. Pagnasan ming akit ing tune kabanalan karing taung mabibie arapan mi, a misasane karing pangaku ning kakaluluan, kalinisan, at kapamintuan. Ipagkalub mu kekami reting kalam at kasian mu kami namang tuki karing bakas mu, ban apagaralan ming masinsinan ing kekeng kasalpantayanan. Ya nasa. Ngeni pu, pangadyan taya pu ing atlung Ibpa mi, Bapu Maria, at Ligaya. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Santo Domingo de Guzman, panalangin mu kami. Ing panalangin a pamupus ning nobena. O maligayang Santo Domingo, patron da ring misangkanan karing kasalanan a pigawa, simpanan ding e pabilang a mala, mayupayang karinan a nung nu ya mayayakit ing piyulian ning kaladua't katawan, batbat ding herehes, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos, piyayalimbawanan king pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, api ning kapalsintan king Dios. Itangad mu ring mata mu kening kaklis mayawad king kekang kasaupan, ban ing Ginu, dinan neng sikanan lumaban king kasalanan. Tetagan ba neng e asupil ning demonyung mapamiraya. Kasyan ne kabang mabie ya keti king yatu. Kanita king katataulian, malyari yang makikasi keka, king tulang pakasautan banua. Ya nasa. Nasa. Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Thanksgiving, John Del Pusalang and family, Rosaria Marquez Alabastro, Alfonso and Rosemary Andal and family. Thanksgiving Mass, Mr. and Mrs. Cesar Soto. Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family. Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Eddie Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nocom and family. Birthday Thanksgiving, Flor Simbulan. Special intention, Solomon and Angie Sabordo and family. Quick recovery, Enrico Arceo. Delphin Simbulan. Thanksgiving and petition, Dr. Dionisto Marucot Jr. Special recovery, Robert Amoroso Lim, Salvador Amoroso, Alex Enriquez. Para pu king birthday nang Paula David. Para pu karing anggang kaladua, Eduardo Marquez Sr., Rosendo Alabastro, Mario Milo Marquez, Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Jr. Balboa, Jesus Cabrera, Deogracia Cabrera, Leonora Cabrera, Romeo Luge, Maynard Sitchon, Romeo Pamintuan, Roelio Camaya Sr., Regina de Leon, Felicita Lumba, Felixberto Chanco, Natividad Vergara, Alfredo Tolentino, Francisco Nunag Jr., Eusebia Reyes, Abelardo and Olympia Alfonso, Discoro Alfonso, Felicissimo Alfonso, Alita Uy, David and Aurelia Tolentino, Antonio Lobo, Fernando and Narcisa Baluyot, Polencio and Marcelina Balboa, Father Larry Sarmiento, Ernesto Balboa, Edilberto Pangan Sr., Dr. Roland Cortez, Emilio Soto, Ana Bulena, Daniel Inocencio, Tito Espiritu, Luz M. Regalada, Rufina Katakutan. Kareng anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang manalangin para karela. Tara, samba tamu ngan, pusu sadya ta la ngan, iting aldo mitmu yang tula, tara, samba tamu ngan. Buklatan na ning Ginu, abalasnan taya ngan, iting aldo mitmu yang tula, buklatan na ning Ginu. Buklatan na ing pusu yu, karing kalupang tau, iting aldo mitmu yang tula, buklat yu ring pusu yu. Talitang aleluya, talitang aleluya, iting aldo mitmu yang tula, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Libutad na pu ning masikan a uran at danum ne karing dalan, penikuanan yu pa murin, miyabe-yabe tamu ngening kayabakan, ban adaun taya iting banal a sakripisyu na ning misa. Kareng pung makiabe keng virtual mass through live streaming, mayap a yabak mu naman pu kekayu. Mumuna nang aldo ning Misa Novenario parangal kang Santo Domingo de Guzman bilang pamagsadya king aldo na ning kayang kapiestan keng 8 ya ing Agosto. Kambe da ring mebasang intensyon, ilapit tala naman ding sarili tang kayadwanan king altar na ning Dios, ban aduan tamu ing pakibatan na la at bendisyunan na la. At ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, sisian tala pamu ding agawa tang kasalanan at manyawad tamung pasibayung kapatawaran king Dios. Yagkas taya pung miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ingatan mu ring pusu at katuliran ning tau karing kekang gamat. Makanyan man pigkatiwala mu ing kekang upaya karing atyu king kapamahalan. King kekang hustisya, papagbayuan mu lub ding sasakup kekami, ban ing kaunlaran laganap karing sablang balen at baryu. King kekang pakalulu, ayatad da sana kekami ing pamibiebie busal ning kapayapan, ban asuyuan da ka king lubus a katimawan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana kanaku ning Ginu, munta ka king bale ning magtatalu, karin ku ibie ing mensahe ku keka. Inya minta ku karin at ikit ke ing magtatalu. Gagamitan ne ing metung a parugang king keyang pamagobra. Neng ating mayayakit a depektu karing kasangkapan a gagawan na, kuanan neng pasibayu ing pila, at yubug ne kaniti ing aliwang kasangkapan. Kanita ngana kanaku ning Ginu, Memalen na ning Israel, ala ku waring matulid dapat kekayu, ketang daraptan na ning magtatalu king pila. Atyu kayu karing gamat ku nung makananu ing gabun a pila, atyu karing gamat na ning magtatalu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Purian ye ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian ke ing Ginu kabang mabie ku. Dalitanan ke ing Dios ku king kekaba ning bie ku. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. E ka manalig karing mamuntukan a tau, o king ninumang e makapagligtas keka. Kamate ra magbalik la king alikabuk, at king aldo iti ing sablang balak dang gawan miyangganan. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Mapalad ya ing sasaupan ning Dios nang Jacob, at manalig king Ginu a keyang Dios. Ing miglalang king banua at king yatu, at king dayat malat, at ing sablang atyu karela. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu, babie sala karing mata ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian na ning Dios kawangis ne naman ning metung a lambat a inatya da king dayat malat. Menikwa yang sari-saring klasing asan. Inyang mabayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Dinukluk la at pikawani da la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan, at inugse da la ring asan a e ra malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan ning panaun. Datang la ring anghel at ikawani da la ring mangarawak a tau karing mangayap, at iyugse da la king mikakalukung pugun, karin la tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi na, ngarang mekibat. Inya ngana karela, nung makanyan, iti ing buri nang sabian, king ing balang eskribang kikilala king kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milulwal karing bage bayu at laun king keyang simpanan. Inyang ayari na na lang selitang Jesus deting talimhaga, meko ya king distritung ita. ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lawen-lawen da kayu, pilan la mu ding lalaki, ne, a mekasimba ngeni. Kasi ding dakal, siyempre, manasan, alus lalaki la. E ku balu nung pamilyar kayu karing klaseng pamanasan. Ne? Keti Pilipinas, o sabian mu na in particular, keti king Kapampangan, lalu na kening Rio Grande, kening Pampanga River. Balu ye siguru ing istorya na ing Pampanga River, atiu mu kening arapan tamu. Kilala ya ketang minunang panaun, very rich, sagana karing asan. Minsan manalbe kung television, itang kilalang chef a Kapampangan, i Gene Gonzales, nanu ing sinabi na minsan, ya mu magdatun la deng Kastila a mika authority kanita keni king kapalangan, ken la pu magparty, ken la magsaya, ing metung a sangkan, o ita, ibaldug ya mu ing karelang lambat king Rio Grande. Ding mangaragul a ulang, miyayaliwang asan, o yan, ne pu, ararakap da la. Miyayaliwa ing klaseng pamanasan. As far as I am concerned, ding balu ku muna ing pamamukut. Balu, e ku balu nung balu ing pukut, maragul ya pung net ini, ababaldug da king sapa o king ocean, king dagat, at ing gagamitan da. Siyempre, locally, deng aman dang kitig. Menakit na kung kitig. Ne, anti la mung clothesline a makabang makanyan, miyayaliwa la size at ang busbus da. Depende nung nanu ing buri dang akuang asan kanita. Of course, itang famous a yaman dang pamamingwit, ne, individual mu, mikabit lang pain, kaybat o ita, mamingwit la karing ilug. Let's say, sabian tamu pamamalwe. Ay, e ku balu nung balu yu reng palwe. Ne, metung lang stick made of bamboo, kaybat atin lang hook a ikabit, makanyan mu naman atin lang pain. Potang pengani ning asan a ita, kalupa da ring bulig, e no makawala, nung wari sana mitali na la ring asbuk da kanita. E ku balu nung balu ing pamamukatut. Tandanan ku nyang mag-apostolate kami keni king banda Macabebe, Minalin, kapanintunan da reng tau keng pamanasan pamamukatut ngara. Balamu, nanu ing aus da, gawa lang metung a lugar king metung a sapa, ne, kulungan de, kaybat aldo-aldo didinan deng darak. At atin yang opening, pota linub ing asan karin, o ita e ne milako. Bunuan ngara, yan aldo-aldo sisimen, ano, sisilon da la. Ay, karakal a miyayaliwang asan. Siyempre, ngening modern fishing, yapin tang pamalan de ing metung a plaisdan. Potang ala neng danum, o ita kanta da no dakpan ding dakal a asan, potang ditak na mu. Pagmulala, miyayaliwa lang kasan, ne, deng makakua. Bista man nung minsan, balu da, tilapia mu, retang fingerlings. Pero ating bulig, miyayaliwa, o yan la pu, ne, just for our information, nung nanu la reng klaseng pamanasan, lalung-lalu na keti Kapampangan. Ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, siyempre, ing kilalang pamanasan, yapin ing ausan tamung pamamukut, gagamit lang maragul a dragnet o pukut, and usually, adua la pung bangka, karin la makasake deng manasan, at o ita ibaldug de, at igutan de. Potang panamdaman da na na mabayat ne ining lambat o pukut a karelang inugse, o ita isaka da ne. Ban karin pilinan da na la ring asan. Kasi ketang panaun na ning Biblia, ding asan a makakua king dagat adua lang klasi, detang ating kaliskis, ampo retang alang kaliskis. Detang alang kaliskis, ausan da lang bad fish, yugse da la. At detang ating kaliskis, ila ring titipunan da. Oyni ing ginamit nang pamaglarawan ning Ginu tang Jesucristo tungkul king kayarian na ning banua. Kalupa ne ning metung a lambat a miyugse, kaybat inigut de, miyayaliwa lang klasi ding asan a kuan na. Ining talimhaga ngeni, ing marlas magagamit ban describe de ing iglesia. Ing iglesiang kabibilangan tamu, kalupa ne ning metung a lambat. Itamu ring asan a yarakap na. E naman e gana-ganang atiu king iglesia a kabibilangan tamu, mayap la. The church consists of saints and sinners. Makasalanan ampong e makasalanan. Balu ta naman yan. Itamu mu naman, nung minsan, kayabe katamu karetang mikakasala. Atin mu naman kekatamu ing magpakabanal, lalapit at panikuanan tamung milapit king Dios. Pero kalupa na ning pamaglarawan a ginamit nang Jesus, not at once, potang ika mikasala ka, migkamali ka, o ita, iyugse da na ka, kawani da na ka, ali. Balu tamu yan. Anggang potang e ka meging tapat o ginulut ka king tingwanan mu king Apung Ginu, you are still part of the church. Kabang bie mu ing Dios, agkatan na katamu. Ban kanita ibayu ta ing sarili tamu. Sabian ta nang at the last of our breath, ing Dios oyan pa murin, manenaya para karetang king bie ra e la meging mayap a yasan, didinan na katamung pagkakataun ning Dios na abayu tamu ing sarili tamu. At nung sakali man king iglesia a kabibilangan tamu, atin tamung ikit, ayatu, e meging tapat. E ta naman lalawen itamu ing iglesia, lawen ta itang mas maragul a atiu pa karin. Kalupa na individually, itamu atin tamung sariling pamagkamali. Makanyan tayang usgan ing sarili tamu ketang pamagkamali a gawa tamu, no. Itang kabuuan ing kekatamung lawen. Yaku maralas kareng miasawa, o ining paganaka ku. Pota mung migkamali ing asawa mu, ne, o sabian mu nang miglokuan-lokuan ya. Ating babai, ne, akakalingwan da na. Itang milabas a masanting a megumpisa la. Maralas kung mamiru, o ita mung tsug, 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 tsug a penamdaman mu kanita. Ngening oyni, o te me lawen ing kabuuan. Anggang ating mesira, tandanan tamu, akumpuni tamu yan, asamasan tamu. O yan ing metung a paganakan na ning kekatamung talimhaga, ing lambat ken manikwa yang miyayaliwang klasing asan. At king katataulian ing Dios, ya mu ing makikarapatan a mamili, mikawani nung ninu retang e mayap ampo retang mayap. Only God can do the judgment. Katataulian ing Ginu tang Jesucristo, e ta kakalingwan, ne, inaus na la ring kayang alagad. "I will make you fishers of men." Gawan da kayung manasan tau. Anting manasan tau, Do not be selective. Ing mayap a balita, kailangan yang ipanaral karing eganagana. E ta mamili nung kanita taya mu ipayabut ing mayap a balita. Kalupa nitang sinabi ku, as long as mabie tamu, atin tamung chance makiramdam king mayap a balita, sabian ta nang magbayu king kekatamung sarili. Itang judgment, ing Apung Ginu mu, yan ing ating karapatan manusga king tau nung nanu yang klasing asan keti king yatu king bie na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad kayu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ding sablang tau. Nga tamung manalangin, Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Ulitan taya. Ginu, dakayanan mu kami king kekeng kabiasnan. Para king Papa, at ding sablang obispo at pari, anti na ning ding sablang uring tau, mayayaus la king Santa Iglesia. Pagsikapan de sanang dinan pamikatagun at ausaupan ing balang metung magkamit king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para karing anggang pamuntuk ning gobyerno, tandanan da sana ing misan a aldo, ing anghel ning Ginu, datang ya, ban ikawani no ring makatuliran karing marok, ding matamad, ding alang masabal. Pagmalasakitan do sana ring karelang sasakupan, ban miyabe la karing mayap a ablasanan na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Para karing anggang daralan kasakitan, mipagkalub sana karela ing tune kabiasnan, a sumaup tuklas king makasalikut nang pibandian ning Dios king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para kekatang ngang makatipun keti, pagkapilitan ta sanang gamitan ing sabla tang kagiwan at ing balang upaya at gelingan tamu, ba tayang apihu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Yabe tala naman pu ring kaladua ra ri Eduardo Marquez Senior, Rosendo Alabastro, Mario Milo Marquez, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Ibpa, tinubud me keti king yatu ing kekang Anak, ban ipakit ne kekami ing dalan papunta king kabiasnan. Itubud me sa kekami ngeni ing kekang Espiritu, ban pasalanan na kami at ituru nung makananu mi lang gamitan ding mangayap nang bage niting yatu, ba keng miras banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kai ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a tugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dulang mu, O Ginu. Tinape yansan mi keka, tinape bunga ning pagal. lugud kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulu king tula mu, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu la ring panalangin da ring mamaklis keka. Tanggapan mu la ring ain ning kekang Iglesia. Katmuan mu ring sablang tau king Espiritu ring anak ning Dios, ban keta kapamilatan na ning lugud, mabura ing sablang kakulangan ning pamikasala. At ing anggang pamilya at ing balayan maging metung la mu king kekang kapayapan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakantaren mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, pu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Ing Kristo mete ya, ing Kristo mebie ya, ing Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe da ring apostol, kayabe nang Santo Domingo de Guzman, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Manalangin tamu king mitmung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipapintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipapintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamata mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Ban pamayapan me at bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Tuku ta naman pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad tamung ausan na ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Amang Santo Domingo na kabanal-banalan, ilaw ka sa sandaigdigan, ipinagdiriwang iyong kadakilaan, alimbawa ng buhay, sugo ka ng buong Diyos, gabay naming taglay. Puso mong malinis tulad sa kristal, sa kaluwalhatian ng langit kinintal. Amang Santo Domingo na kabanal-banalan, ilaw ka sa masasa, daigdigan ing pinagdiriwang. Iyung kadakilaan, alimbawa nang buhay, sugo ka nang buung Dios, gabay na mitaglay. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masapit a pamangailangan. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Talakad ko pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami king metung a tinape a kapamilatan na, nasa meng misanmetung ing kabilugan a ketawan. Kaniting muring banal a sakramento, ipagkalub sana kekami ing tune at dalise lugud a mitulak kekaming sumaup karing taung sumulung at mitatag king hustisya at pamipante-pante numan karin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, uling ing ligaya ning Dios kakatmuan ne ing meto sikluban. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing mayap, malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a yabak pung pasibayu, mimingat ta ngan. Santo Domingo de Guzman, talapanaral ning Dios a nuan, ika mu ning patulunan, sulugi king karalumduman. Ebanghelyo ampon katutuan, pasausan mung mitmung tepangan, kayarian tairan mu kengan, ban ganap lang mipabanalan. Ing dalise mung karalumduman, espiritual a kalunusan, makakaulan luat kalinisan, kekami sang papakiapusan. Santo Domingo de Guzman, talapanaral ning Dios a nuan, ikang muni ming patulunan, sulugi king karalumduman. Ebanghelyo ampon katutuan, apasiag kung mitmung tepangan, ing kayarian tairan mu kengan, ban ganap ing karalumduman.